niki. Pang ulian aluh-aluh musuhé mamatian. Pang sing cara anu bisa silat bedik gedebong tenang. Sing ngalak gaé, nah jani bedeng kebisané tuh. Nah. Nah, wah, anu, tinggal langsung. Nah, yén amonto, ya, ya, né, ya, asané ya, tuh, ya, bani nglawan musuh. Ah, yang cenik kayak itu. Ya, betul, bani tuh. Wah, jauh-jauh cenik kayak. Oh, tuh. Nah, né jani ngudang apan jero menésa, ya, rauh jani. Arih. Anak tuh jani kan jero menésa pang uning adané kéngkén. Nyanan lebo, karena nyanan kéné Bali ban Pasuruan. Ya. Ya, ya. Inggih, inggih, punapi?